Ka ico tye ame tye adonyo i koma, tye kittoro ame donyo kede. Pe myero in idako ibed dry, nyo ibed ame otwo. Otwo. At least bed adyaka adyaka. So that ka adonyo, dony koma apwot aber. What brings dyaka adyaka ni? Gin ame kelo obedo in ico, i caa ame itye iwot i marawu ca. Pe aŋeo ka myero ati, an atye aniaŋ ka lebbe romancing, ento i leb Laŋo kono. Kom tuku, weweo gini ene, nwoŋo itye tuku nu. Yes. Gugudo gite mere no eno. Gugudo. Pe ikobi gire mere, kome me monere no eno. Okay. Yes. Gugudo kome me monere no. In idako daŋ nu, meri daŋ, ci daŋ tye me ico. Co daŋ mere ŋo? Tye boti. In ico itye gudo caka dako nyo itye idoto. Ka idoto pe doŋ idoto i gupu. At least mot. Mot, eh? Mot. Mot, en gin wot i kelo ŋo? Kwikwir ca me kom dako ca. Then yin i dako daŋ ka itye gudo me ico, iromo timo ciŋi kittoro kano kom lokki, ka tye abeo beo lokki oyec ginoro, eh? Tye abeo kom aweyo kome atitidi kome, tye kittoro ame tero giginyo kede kom ico. Mi icano, yin, naka in i dako, ka itye weyo kom ico kito, nwoŋo gini tye awot i kwanyo ŋo? Kwiri ni tye awot i kelo kwiri ni oko. Pien nwoŋo gudo kom ico ca daŋ omiyo yin daŋ itye feeling ginoro. En daŋ tye amiyo yin daŋ itye feeling ginoro through ciŋe ca, en tye abedo ŋo? Gudo kede nyo cakki, nyo wuwei. But pe iliŋo oko, at least kobbe, kob wunu ginoro i akina. Nwoŋo itye wot i gudo ni, itye wot i tuk wunu, itye wot i lok wunu. I lok wunu. Yes. Lok pe iredo areda. Loko mot. Loko kede dwon me kabuto. Okay, can you try to, iromo ko temo koŋ that part only? Which part? That, en aye itye kobo ni nwoŋo iwot i lok wunu momot. Okay, lok. Yeah. Lok ame in iloko kede dano. Ipenye ni, ka ilwoŋo ni, like, an amaro lwoŋo dano ni darling. I love that name, eh? Daŋ ka alwoŋo, I feel something good, nwoŋo tye i kwona, eh? So, aromo lwoŋi ni, "Darling, how are you feeling? Is it nice?" Yes. Is it nice? Yeah. Ka pwod pe tye, ka pe tye, akobo ni, I'm getting, I'm getting. So, in ico daŋ myero ipenya, "Mommy, how are you feeling? Is it coming out? Is there anything coming out? Are you ready now? Should I push?" Oba, eh? Ite, eh? Ikoni, "Should I push?" ni ene, nwoŋo doŋ itye wot i noko ŋo? Itye wot i diyo doŋ kunu. Itye wot i diyo doŋ kunu. Ento poyo ni, pe itim i boŋo i komi. Kadi onwoŋo iruko night dress, nwoŋ komi tye kom kit ame Obaŋa ocweo. Kit ame ilonyo daŋ kede, nwoŋo doŋ caa no pe itye ŋeyo caa tye ame ilonyo kede. No, tye jo okene tye ame. Man kom obedo gin ame timere bot mon. Tye mon okene kom, kadi co tye amito ni obuto gini acalo co kede dako-ni, pe paro ni boŋo tye i kome. En daŋ mito ico er tuko kede ŋo? Kit te nwoŋo ni ico daŋ i caa moro nyo nwoŋo reaction mere tye ŋo? Oyot oyot atek ateka, eh? Ame mio naka kwanyo boŋo ca doŋ ŋo? Pe bedo ayot, but an ni ene, pe aye ni atim kito. I'm making sure ni adoŋ mitina abino atut ca, myero onwoŋo atye kom onoro wan ducu ŋo? Ka onwoŋo iruko coti, agonyo oko. Kom otimo kit ame Obaŋa ocwalowa kede oko ni, me weko tye enjoy. Pien ka komi tye, ka icaa wan doŋ otye otiyo ticwa ni, komi tye agudo koma, I feel good. Daŋ aneno ni icobo mitena kom te tuno kom en kan a myero otun iye ca. Ento ka boŋo tye, mapeca tye adiyi, jib nyo tye adiyo dako koro ŋo, you don't enjoy. So, kekkan amanno, mano gin ame koŋ aromo ŋo, i wie aromo miyo jo ŋeo. Okay. Yeah, then that is good then. Yeah, boy, aneno ni ineno Fiona tek ateka. Iromo kobo ŋo? How do you feel when you're entering a woman? Yeah, to me, ŋo an aŋeo aber, ico ame maro dako mere. Mano obedo peko a wan, an atimo research ate nwoŋo. First round, pe cobo miti a mon. nwoŋo miti co tye malo, miti a dako tye piny. Because miti a mon tut. Ame yin ikelo miti a dako, tye jo ame anwoŋo obedo peko, jo okene pe ŋeo naka ni loko style-li obedo gin acel ame nwoŋo itye delaying. Eka delaying ca mio dako kare me miti mere ŋo? Medo bino. Dako ka yin iribere kede, ibuto kede, a miti mere te tum, akobbi dako releasing, a yin te releasing behind, i yo ŋe. Dako-nu kadi wek 1 week, pe pari. Ento ka yin ikelo miti a dako, a pe te cobo, nyo dako-ni pe te releasing, te gik oko i yo. Mon okene tye nywalo otino ni anaka daŋ pe ŋeo ni mon ony. Mon okene pe ŋeo. Peko nwoŋo tye ni, a doŋ ico aya wot pyelo dako i kabuto, miti co nwoŋo tye doŋ oko aoka. Like, tye jami ame jo okene jo camo. Once a doŋ yin iwoto entering ka iye oko i tap, pe iŋudde atuno ca pwalo 6, nwoŋo ionyo oko. Ai, ka yin iony, tekki dako tye kede apae mere, automatically, ŋatte kene dako ocodo dako-nu oko. I cawa-nu. I cawa-nu. Daŋ omio mon okene koŋ cako ni, jo ya yo itye pwonyo ŋonyo miu. Because nwoŋo yin ikelo miti pe te cobo. Now, wan okobo ni, jo okene tye onywalo atin first born, style ataro. Second born, ataro. Pe ŋeo ni style oloko. Tye style okene a mon pe nwoŋo mit. Tye. Pien kit Obaŋa ocweo co apapat. Now, once a yin itimo, peny dako. Tye iwinyo niŋo? Mene amit. Ka aloko man, iwinyo niŋo? Ka aloko man, i feeling niŋo? Amari, daŋ pe daŋ amito daŋ itim ŋo? Iŋeo, wan co onyiko loo mon. That is why amio co ka winyo ni cege tye amit, mito deye oko, onyo mogo to ni. Because of co dio mon gi me bedo kede nyeggi. Ento pe tye co ma biye ni cege bed kede ŋo? Mar mere. Now, an akobo ni, ka imito ni cegi nwoŋo imit, yin ico ko itel aber. Pe itel telo man bii bii, telo ame yoyom ayoma ni ene. Telo ame telo kun lok i kede, telo ame owillo oko ni. Kede lok i daŋ en telo ni lok i lubo kit ame con otye kede. No. Peko obedo ni, tye kit ame tekki gin te ruco wi yin ico. Pe itelo. Ni pe bino aber ata. Bino halfway, halfway. Daŋ dako ame pe ŋeo buto. Abuto kom ba puno oŋolo, ipo. Waŋe. Ape daŋ aparo ni, en daŋ koŋ iyikere me konyo kori. Atiteni dano pe kelo miti. Ka ikwero Fiona, is that true? Is that true? Yeah, it is true. How? Co kom tye both side, eh? Co okene daŋ tye kit mon okene, buto daŋ pe yere. Mano daŋ tye. Kara mano piŋo? Actually, ca mon aneno ni pollere, gin ame timere kit eno, tye men ame iromo kelo, tye ca okene nwoŋo pwod obedo i virgin, tye mano nwoŋo men a pwod tye apwonyo ŋo? Gine pwod ocako mito acaka. Ame mano pwod pe ŋeo ŋo? Pe ŋeo buto. Ento ka in ikelo kodo dano no eno, yin awobi, iŋeo oko ni moro ni loki an atye a breaking virginity mere. Cak koŋ pore kit ame nyo jami bedo kede, igido pyere, igido pyere. Nwoŋo en tye awot i ŋo? Ipye malo. Ka in, that, mono nwoŋo i nino me acakki ba. Nino me acakki no ka in itimo kito, then the next day a dok ibino wunu ca, in ca moro itimo, nwoŋo itye wot i kobbe. Nwoŋo itye wot i kobbe. En doŋ na oko iye. Iŋeo acakki me jami is the best, ŋo? Wow! Agam. Mano out of experience, okay? Ento jo ducu ame alokki, jo-ni pwod pe ico, pwod pe dako. So, ŋec ame gin tye kede i cawa-ni, ŋec ame tye malo a pe me tuko tuko. Wek dok owiny i botwu,